Паян республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Чӑваш Ен наци радиовӗн тӳрӗ эфирӗнче пулчӗ. Пӗр сехете пынӑ калаҫура республика аталанӑвӗн нумай енне уҫӑмлатрӗ вӑл. Экономикӑри ҫивӗч ыйтусенчен пуҫласа хӑйӗн кил-йышӗ таранах каласа кӑтартрӗ Олег Алексеевич. Тӗл пулу ырӑ хыпартан пуҫланчӗ. Тепӗр паллӑ пулӑм пирӗншӗн те, паллах, ытларах вӑл пирӗн радио итлекенсемшӗн тесе шутлатпӑр эпир. Паянтан пуҫласа ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пирӗн наци радионе итлекенсен йышӗ самай хутшӑнчӗ. Паян наци радио хумӗсене салатакан ҫӗнӗ хатӗр ӗҫлесе кайрӗ. Вӑл Етӗрне тӑрӑхӗнчи Канаш ялӗнче вырнаҫнӑ. Малашне ун урлӑ Хӗрлӗ Чутай, Муркаш, Етӗрне, Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнче пурӑнакансем наци радиовӗ хатӗрлекен кӑларӑмсене итлеме пултарӗҫ. Вара хамӑр ентешсене чунтан-чӗререн саламлатӑп, малалла ҫак наци радионе итлеме сӗнетӗп. Калаҫура тӗнчене кӗҫӗретекен коронавирус пирки те сӑмах пулчӗ паллах. Хальлӗхе республикӑра ҫак амака ертнӗ пӗр ҫын кӑна тупса палӑртнӑ. Ытти иккӗленӳллӗ те шиклӗ тӗслӗхсенче чир пурри, калӑпӑр, Шупашкарта ытларикун икӗ ҫынра вирус тупса пульницӑна илсе кайнӑ тени ҫирӗпленмен. Республикӑра эпир халӑха, уйрӑмах аслӑ ӑру халӑхне, килте пулма ыйтатпӑр. Унсӑр пуҫне вот паянхи кун тӗрлӗ енлӗ предприятисене пӗлетӗр ӗнтӗ Раҫҫей Федераци Президенчӗ вот ҫак эрнене канмалли эрне туса панӑ май тӗрлӗ енлӗ предприятисене ӗҫлемелле мар тесе йышӑну йышӑнтӑмӑр. Ку, паллах ӗнтӗ, чӑн малтанах кӑштах халӑх нумай пухӑнма пултарать. Иккӗмӗшӗнче вот транспорт, вот общественнӑй транспорта сахалтарах ҫӳремелле турӑмӑр. Коронавирус чирӗнчен сыхланма йӗркеленӗ штаб кашни кунах ӗҫлет. Унӑн кулленхи ӗҫ ушкӑнӗ ака уйӑхӗн 2-мӗшӗнче черетлӗ лару ирттерет. Ӑна Чӑваш Ен наци телевиденийӗпе радиовӗн тата Тӑван радио эфирӗсенче тӳрремӗнех курма-илтме пулӗ. Уҫӑ калаҫу кӗҫнерникун 14 сехетре пуҫланать. Чӑваш автономи облаҫне никӗсленӗренпе пирӗн ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче 100 ҫул ҫитет. Ҫавна май уяв программине пирӗн те улшӑнусем кӗртме тивет-и-ха ҫак коронавирус сарӑлнӑ май, унран сыхланнӑ май ҫак карантин йышӑннипе? Паллах, вот улшӑнусем пулаҫҫӗ. Ну, ман питӗ шанса тӑрас килет, вот майри, уйрӑмах ҫак Аслӑ Ҫӗнтерӳ уявӗсем, паллах ӗнтӗ, республика ҫӗршыв тултарнине халалланӑ уявсем, июньте иртекен уявсем пурте пурне те пурнӑҫа кӗртме пире вот май килӗ тесе. Шанас килет апла пулсассӑн. Питӗ шанас килет, ҫавна ӗненсе тӑрап эп хам енчен. Олег Николаев республикӑна шӑп та шай 2 уйӑх ертсе пырать. Паллах, пирвайхи хаклав тумалӑх вӑхӑчӗ те, ӗҫӗсем те пур. Чӑваш Ен экономикине лайӑх пӗлни, вӑйлӑ аталанма пултарнӑ, анчах та тӗрлӗ чӑрмавсене пула пӗр вырӑнта тӑпӑртатса тӑнӑ тытӑмсене те ҫӗнӗ варкӑш пама пулӑшмалла. Ик уйӑх ӗнтӗ чӑнах та пӗринчен нумай пек туйӑнать, тепринчен пӗр кун пек иртсе кайрӗ ҫак вӑхӑт. Анчах та тунӑ ӗҫсене пӑхсан, чӑнах та вот ҫулӗ нумай пек те туйӑнать. Ну, йывӑр-и, ҫӑмӑл-и пирки калас пулсан, калама ҫук, вот йывӑр тесе е ҫӑмӑл тесе. Ман шутпа, пирӗншӗн, ялта ҫитӗннӗ ҫынсемшӗн хуть те мӗнле ӗҫ те питӗ паллӑ. Хуть те мӗнле ӗҫе те енчен те тытӑнсассӑн тӗплӗн тумалла. Ҫак ӗҫе хӑвна валли килӗшмелле пулмалла, ҫынсене усӑллӑ пулмалла. Мана ачаран ҫавӑн пек вӗрентнӗ те, вот кашнине тытӑннӑ ӗҫе ҫавӑн пек тума тӑрӑшатӑп. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Андрей Спиридонов. Ҫапах та ҫак йӗркене... Тӗнчери лару-тӑрӑва шута илсе ҫак уйӑхран пуҫласа «Победа» пӗрлешӳ самолечӗсем пассажирсене турттарассине вӑхӑтлӑх чарнӑ. Ҫурҫӗр ҫилӗ компани вара пуш уйӑхӗн 23-мӗшӗнчен тытӑнса Шереметьево аэропорта рейссем пурнӑҫлама пӑрахнӑ. Халь 5 компанипе калаҫу пырать. Ҫак кунсенчех вӗсенчен хурав пулмалла. Самолетсем вӗҫес пулсан та коронавируса кура пассажирсен шучӗ пысӑк пулмӗ. Ҫитменнине малтан та самолетпа вӗҫес текенсен хисепӗ 40% ытла чакнӑ иккен. Ҫакна май Шупашкарти пӗтӗм тӗнчери аэропорт пӗрлешӳ Чӑваш Енӗн сывлӑш вокзалӗн ӗҫченӗсен тӗп йышне отпуска яма йышӑннӑ. Аэропорт тытӑмӗнче 234 ҫыннӑн вӑй хурать пулсан паянхи куна 200 ҫынна отпуск панӑ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев шучӗпе урӑх авиакомпанисене явӑҫтарни усӑллӑ пулас ҫук. Пассажирсен шучӗ пӗчӗккине, вӗсен юхӑмӗ ҫӗнӗрен хӑҫан йӗркеленессине те уҫӑмсӑррине пула вӗсем те тӑкаксӑр ӗҫлеймӗҫ. Анчах ку аэропорт реконструкцине, аталанӑвне чӑрмантармалла мар. Ҫак ӗҫсемпе ҫыхӑннӑ пысӑк инвестпроекта малалла тӑсмалла. Чӑваш Ен наци проекчӗсене кӗрекен 67 программӑран 51-шне пурнӑҫлама хутшӑнать. Кӑҫал ҫак наци проекчӗсене ӗҫе кӗртме 17 миллиард тенкӗ яхӑн укҫа пӑхса хӑварнӑ. Хальлӗхе палӑртнин 9%-не пурнӑҫланӑ. Ҫӗршыври кӑткӑс лару-тӑрӑва пӑхмасӑр республика аталанӑвӗн ыйтӑвӗ ҫав-ҫавах ҫивӗч те пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев стратеги аталанӑвӗн тата проект ӗҫӗ-хӗлӗн канашӗн ларӑвӗнче. Наци проекчӗсем мӗнле пурнӑҫланине тишкерме кашни уйӑхра тӗл пулассине, йывӑрлӑхсем сиксе тухнӑ министерствӑсемпе уйрӑммӑн тишкерессине тытса пымаллине каларӗ Олег Алексеевич. Демографи наци проекчӗпе килӗшӳллӗн кӑҫал республикӑра 9 ача-пӑча сачӗ тума пуҫлаҫҫӗ. Ҫитес ҫул вӗсем 2000 яхӑн шӑпӑрлана йышӑнмалла. Чӑваш Ен тӗп хулинче тӳрех 6 ача сачӗ алӑкне уҫмалла. Элӗк, Куславкка, Ҫӗрпӳ районӗсенче пӗрер ҫурт хӑпартма пуҫлӗҫ. Хальлӗхе 2 объекчӗпе хутсем патшалӑх экспертизи витӗр тухнӑ. Ҫӗрпӳри ача сачӗ тӗлӗшпе хутсем утӑ уйӑхӗн тӗлне хатӗр пулмалла. Ыттисен вара ака, ҫу уйӑхӗсенче ҫак ӗҫе вӗҫлемелле. Чӑваш Енре коронавирус ан сарӑлтӑр тесе шӑпах халь ҫине тӑрса ӗҫлемелле. Ҫапла палӑртрӗҫ правительство ҫуртӗнчи паянхи ларура. Видеоконференци мелӗпе иртнӗ канашлӑва хула тата район администрацийӗсен пуҫлӑхӗсем те хутшӑнчӗҫ. Республикӑри лару-тӑрӑва талӑкӗпех тишкереҫҫӗ. Пуш уйӑхӗн 27-мӗшӗнчен пур тӑрӑхра та мобильлӗ ушкӑнсем ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Вӗсем ытти регионтан тата чикӗ леш енчен канса килекенсене шута илеҫҫӗ. Хальлӗхе регион тулашӗнче е ют ҫӗршывра пулнӑ 1553 ҫынна палӑртнӑ. Вӗсен 2 эрне ниҫта та тухмалла мар. Ҫакна пӑхӑнаҫҫӗ-и-ха? Йӗркене пӑсмаҫҫӗ-и? Мобильлӗ ушкӑнсем ҫакӑншӑн яваплӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарта чикӗ леш енчен килнӗ 252 ҫынран 83-шӗн карантин вӑхӑчӗ пӗтнӗ. Кунти яваплӑ 2 ушкӑн хальлӗхе 83 ҫынна йӗркене пӑхӑнмалла тесе хут тыттарнӑ. Пӗр ушкӑн кунне вӑтамран 20-30 киле ҫитет. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗн ҫумӗ Алла Салаева эрне вӗҫӗччен пурин патне те ҫитме тӑрӑшмаллине хытарсах каларӗ. Канма ҫӳрекенсене тишкерме пуҫласан йывӑрлӑхсем те сиксе тухаҫҫӗ иккен. Нумайӑшӗ пропискӑра палӑртнӑ вырӑнта пурӑнмасть. Шӑмӑршӑ районӗнче 10 ҫынна шута илнӗ. Вӗсенчен иккӗшӗ самоизоляцире. Ыттисем ӑҫта? Шӑмӑршӑ район администрацийӗн пуҫлӑхӗн те ыйтӑва хуравламалла пулчӗ. Тӑваттӑшӗ ӑҫта пурӑннине палӑртнӑ. Хусан, Мускав, Шупашкар. Ыттисем ҫак хуласенче пулма пултараҫҫӗ иккен. Ку ҫирӗплӗхе ахальтен йӗркелеменнине палӑртрӗҫ ларура. Хамӑра хамӑр сыхласан, йӗркене пӑхӑнсан ҫеҫ усал чире парӑнтарма пулӗ. Тӗрлӗ чир-чӗртен сыхланма чылайӑшӗ медицина маскипе усӑ курать. Халӗ аптекӑсенче вӗсем ҫук. Ҫивӗч лару-тӑрӑва шута илсе чылай регионта маскӑсем ҫӳлеме пуҫланӑ. Шупашкарти Пике фабрикӑра та ҫак ӗҫе йӗркелесе янӑ. Паянхи кун ҫӗвӗҫсем халӑха маскӑсемпе тивӗҫтерме хатӗр. Шӑпах та маскӑсен пысӑк пайне карантин тапхӑрӗнче ӗҫлекен предприятисене ӑсатаҫҫӗ те. Эпир кунне 6000-рен кая мар маскӑсем ҫӗлесе кӑларатпӑр. Кашни кунах маска шутне ӳстерсе пыратпӑр. Пирӗн фабрикӑра ҫак цехра кӑна мар, тата Шупашкарта, Ҫӗрпӳ районӗнчи цехсенче маскӑсем ҫӗлеҫҫӗ. Эпир ҫак маскӑсене ҫӗлеме хӑвӑртах куҫрӑмӑр. Мӗншӗн тесен пирӗн ҫӗвӗҫсем пурин те виҫҫӗмӗш, тӑваттӑмӗш разрядсем пур. Вӗсем кӗпесем кӑна мар, маскӑсем те ҫӗлеме пултараҫҫӗ. Хӳтӗлев маскисене 3 сийлӗ ҫӗлеҫҫӗ. Вӗсемпе ытларах усӑ курас тесен кулленех ҫуса тӑма, ҫавӑн пекех вӗри утюгпа якатма сӗнеҫҫӗ. Роспотребнадзор ӗҫченӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, хӳтӗлев маскисене 2-3 сехетрен улӑштарса тӑни те вырӑнлӑ пулӗ. Анчах та ытти профилактика мелӗсем пирки те манмалла мар. Вара тин маскӑсем сывлӑха хӳтӗлеме май парӗҫ. Медицина учрежденийӗсене марльӑран хатӗрленӗ маскӑсемпе Фармация предприяти тивӗҫтерӗ. Ҫавӑн пекех пӗр пайӗ аптекӑсене сутлӑха кайӗ. Правительство ҫуртӗнче иртекен ӗҫлӗ ларура сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак эрнере республикӑна 300 пин ытла медицина маски кӳрсе килӗҫ. Ҫавӑн пекех ларура хӳтӗлев тумтирӗсене, перчеткесене, дезинфекци шӗвекӗсене кӳрсе килессине те сӳтсе яврӗҫ. Тӗнчипех сарӑлакан усал чир халӑха социаллӑ пулӑшу паракан ҫуртсене те урӑхла ӗҫлеме хистет. Ҫул ҫитменнисен юсанмалли центрӗсенче, социаллӑ пулӑшу паракан ҫуртсенче халӑх пухӑнмасть тек. Соцӗҫченсем ҫынсене дистанци мелӗпе пулӑшу кӳреҫҫӗ. Канӑҫсӑрлантаракан ыйтусем пулсан 8, 352, 26, 11, 11 номерпе шӑнкӑравлама пулать. Яваплисем пӗччен пурӑнакан, хӳтлӗх кирлӗ ватӑсене киле пырса пулӑшаҫҫӗ. Вӗсем эмелсем туянса пама, пӳрт-ҫуртра тирпейлеме пултараҫҫӗ. Документсемпе ҫыхӑннӑ ыйтусем пулсан та халь халӑх. халӑха социаллӑ хӳтлӗх паракан центра каймалла мар. Компенсаци е пособи илекенсен ҫак тапхӑрта ӗҫ тупӑшӗ мӗнле пулни пирки кӑтартакан справкӑсене памалла мар. Ҫак документсене тӑратмасӑрах социаллӑ тӳлевсем ҫитес 6 уйӑхра тӑсӑлаҫҫӗ. Сахал тупӑшлӑ ҫемье пулнине кӑтартмалла, учета илмелле пулсан Чӑваш Республикин патшалӑх пулӑшӑвне кӳрекен пӗрлӗхлӗ портал урлӑ заявлени ҫырмалла. Халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен центрсем те урӑхла ӗҫлеҫҫӗ. Ку тапхӑрта вакансисен ярмӑрккисем пулмаҫҫӗ. Специалистсем ыйтусене уҫӑмлатма ҫула тухмаҫҫӗ. Ӗҫсӗррисене тепӗр хут регистрацилесси дистанци мелӗпе иртет. Ӗҫсӗррисене паракан социаллӑ тӳлев тата унпа ҫыхӑннӑ ытти ыйтӑва 8 352 58 18 50 номерпе шӑнкӑравласа пӗлме пулать. Тӗнчере коронавирус алхаснӑ май ҫынсем карантин йӗркине пӑхӑнма тӑрӑшаҫҫӗ-ха. Анчах та аслӑ типӗ пынӑ май чылайӑшӗ чиркӗве кайса ҫылӑхсене каҫарттарас тӗллевлӗ. Шупашкарти Христосшӑн асапланса вилнӗ ҫӗнӗ святойсен ячӗпе лартнӑ чиркӗве ахаль чухне те халӑх нумай ҫӳрет. Уяв вӑхӑтӗнче вара 700-800 ҫын таранах вырнаҫтарма пултарать вӑл. Паянхи лару-тӑрӑва шута илсе кунта та ятарлӑ йӗркене пӑхӑнма тӑрӑшаҫҫӗ. Турӑшсене, алӑк тыткӑчисене дезинфекци шӗвекӗсемпе сӑтӑрса тасатаҫҫӗ. Пирӗн чиркӳре халӑх яланах нумай пулсаччӗ. Паян сахал. Вӗсем пӗр-пӗринчен уйрӑм тӑраҫҫӗ, ҫывӑха пымаҫҫӗ. Нумайӑшӗ хӑшӗсен маска та пур. Пирӗн чиркӳре ӗҫлекенсен те пурте маска тӑхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавна мӗнле митрополит пилленине вӗсем врачсем, тухтӑрсем мӗнле каланине ҫавӑн пек тытса тӑма тӑрӑшаҫҫӗ. Чир-чӗр алхаснӑ тапхӑрта Турӑран пулӑшу ыйтни уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ тесе палӑртаҫҫӗ чиркӳре ӗҫлекенсем. Чир-чӗртен сыхланмалли кӗлӗ калани вырӑнлӑ пулӗ. Чиркӳре ӑна кашни кунах вулаҫҫӗ. Анчах та карантин тапхӑрӗнче онлайн мелпе ирхи кӗлӗсене пӑхни, килте кӗлӗсем вулани вырӑнлӑрах пулӗ тет Гурий атте. Патриарх каланӑ пек килте кӗлтумалла. Митрополит Варнава ятарласа халӑхла валеҫсе пама пиллерӗ патриарх пилленӗ кӗлле йӗркене. Ҫавна митрополит Варнава та пирӗн халӑха валеҫсе пама хушрӗ. Пӗр вот чиркӳре, хамӑр чиркӳре тӑваттӑмӗш кун валеҫсе паратпӑр. Ҫав кӗске хутсене, кӗске вӑрӑм мар кӗлӗ йӗркене хутсене ҫырса пирӗн лавккара ҫурта пыракан стенсенче унта ҫав кӗске молитва кӗлӗ йӗркесем пур. Ҫак тапхӑрта Христосшӑн асапланса вилнӗ ҫӗнӗ святойсен ячӗпе лартнӑ чиркӳре ачасене тӗне кӗртнӗ тӗслӗхсем пулман тесе пӗлтерет Гурий атте. Ҫынсене юлашки ҫула ӑсатасси вара яланхи йӗркепех пурнӑҫланать. Аслӑ типӗ тапхӑрӗнче Мӑнкун уявӗ умӗн ҫылӑхсене каҫарттарма, сыпма никама та чармаҫҫӗ. Тепре асалтереп митрополит Варнава каласа, патриарх та каласа ӗнтӗ, эпӗ те, пачӑшкӑсем те, кам чирлисем, пачӑшкӑна киле чӗнсе каҫӑл каҫса сыпма пултараҫҫӗ тата соборовни тума пултараҫҫӗ. Карантин тапхӑрӗнче сӑваплӑ Турӑ шывне те пӗр хут усӑ курмалли савӑтпа ӗҫме сӗнеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Андрей Спиридонов. Чӑваш Енре онлайн мелӗпе йӗркеленӗ хакатон форум вӗҫленчӗ. Ҫак форума Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗсенчен 25 ушкӑн хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Финала вара 13-шӗ ҫеҫ тухма пултарнӑ. Программистсемпе дизайнерсем наци проекчӗсене тӗпе хурса хӑйсен ӗҫӗсене тӑратнӑ. Ушкӑнри хастарсем 2 кун тухӑҫлӑ ӗҫлесе республикӑра наци проекчӗсем еплерех пурнӑҫа кӗнине, вӗсем мӗнпе паха пулнине палӑртма тӑрӑшнӑ. Ӑмӑртӑва дистанци мелӗпе ирттернӗ. Ӗҫсене те хутшӑнакансем интернет, ҫыхӑну мелӗсемпе усӑ курса хӳтӗленӗ. Жюри пайташӗсем чи маттур та хастар хутшӑнакансене палӑртнӑ. 300 000 тенки мала тухнӑ виҫӗ ушкӑн пайлӗ.